Nyob zoo kuv yuav los qhia nej taab email nyob rau hauv xov tooj yom, yooj yooj yim xwb, tsis nyuaj li na. Siv taab rau hauv xov tooj los yog tias smartphone, iPhone los yeej tau tag nrho. Siv kom peb muaj email peb thiaj muaj email nkag mus siv lawv cov program los yog tias lawv cov YouTube yom, thiab tsis tas lawm peb siv rau thiab peb muaj tej phooj ywg sau ntaub sau ntawv xa tuaj rau peb los yog peb xa mus rau lawv yom. Ua ntej tshaj plaws yog nej yuav tsum nkag mus rau ntawm lub saum no yom, saum no, kuv kij no nws muaj qhov tias email no yom, ces nej yuav tsum nkag rau ntawm qhov Gmail. Nkag mus ntawm lub khaub Gmail no ces nws yuav tawm los no. Thaum nws tawm los li no ces hauv no yog cov email los yog cov khauj khaum lawv xa xa tuaj rau kuv yom. Yog nej yuav taab tus email rau nej no ces nej yuav tsum nkag ntawm qhov peb khij ntawm no yom. Nkag ntawm qhov peb khij ces nej nkag lub peb ceg ntawm qhov no na. Ces nws tawm los li no ces nws muaj tus nais npuaj thiab lub khaub lig no yog tias ntawm qhov lawv tias phawj npas xis nej mus nyem rau ntawm qhov tus nais npuaj yom. Ces nws tawm los li no ces nej muaj ob peb yam nkaus, muaj Google yom, muaj Outlook, yog tias Hotmail, Yahoo, tej no ntau yam tab sis mas nej yuav tsum lwaj qhov tias Google kab thib ib saum no. Nkag mus Google ces nws yuav tawm zoo li no los. Qhov no yog tias xais laj hav. Tej zaum nej lub xov tooj nej tso ib tug laj hav phaj ne nkag ntawm lub naj cos no yom, ces nej laib rau nej tus laj hav phaj ntawm nej lub naj cos, nej los naj cos rau nej thiaj li nkag laib mus cov, nkag laib mus ntxiv. Yog tias koj tsis rau laj hav rau ntawm koj lub naj cos no ces koj cia li nkag mus kiag xwb nws tsis muaj qhov no yom. Tab sis kuv rau kuv tus laj hav rau ntawm naj cos ces kuv yuav tsum tau sau kuv tus laj hav ua ntej kuv yuav nkag mus txog hauv. 555, kuv rau laj hav yog li no kuv tus naj cos no yom, ces dam nees kas. Yog nej tsis muaj ces tsis tas sau li ces cia li txog kiag hauv no xwb, tab sis mas kuv rau rau ntawm kuv lub naj cos ces nws thiaj li tawm los li no na. Thaum txog qhov no ces muaj qhov no ces nej hu tias has lwm email los yog tias xab npas xis. Ib qho saum no yog hais tias qhov mus phwj tawm yom, ib qho yog email lwm thum dam no tsis rau kav liam, qhov no yog email. Ces nej los nkag ntawm qhov tias xab npas xis no yom, nej mus tib taum rau qhov hais tias xab npas xis. Xab npas xis nws yuav tawm los li no ces tawm kab thib ib ces sau koj lub npe yom, kab thib ob ces yog koj lub nas xab koos, yog koj lub xeem. Xus mus kuv rau tias, kuv rau kuv lub npe na, Kwm. Nas xab koos yog Tsheej. Tag no ces nej thab pais, thab pais. Ces yog vas dias tim kawm no ntawm koj, koj yuav tsum rau kom rau. Vas thib 16 lub 6 hlis. Xyoo 1994. Phej no yog pub nyeej los yog pub xais, txiv neej poj niam yom, koj yog txiv neej rau txiv neej rau, koj yog poj niam ces rau poj niam rau. Ces tag no ces thab toj pais yom. No ces tawm koj tus, nws tawm los li no seb koj yuav yuav li cas xwb yom. Koj yuav yuav kiag tus saum no ua koj tus email los tau, yog tias koj yuav ua email tshiab los tau. Ob tug saum no mas yog koj lub npe pas tas koj sau xwb, koj tuaj yeem yuav ua email los tau, yog koj xav sau tus email tshiab ces koj sau rau qhov no na. Kuv sau hais tias kuv txoj kev cia ntxias siab. 1994. Kuv sau li no na, kuv tus email. Kuv txoj kev cia siab 1994@gmail.com yom. Ces thav toj pais. Nej tos nws mam li tawm rov qab los. Los txog qhov no ces nej rau nej tus laj hav phaj, rau tus laj hav nws rau tus kawm koj nco, koj nco zoo tshaj plaws los tias koj nyiam tshaj plaws, koj nco qab zoo tshaj plaws, rau nej tus npawb xov tooj los tau yom. Yog li ntawd kuv rau kuv tus npawb xov tooj rau na. 5 5 8 3 0 9 2. Ok, 588309 2. 55588309 2. Ces tus nram no los ib yam nkaus thiab, rov qab sau ib lwm ntxiv. 55883092. Ces thav toj pais. Qhov no ces yog koj tus npawb, koj rau los tau, tsis rau los tsis ua cas na qhov no. Nyob teb chaws Nplog ces nws tawm tus chij Nplog, nyob teb chaws Thaib nws tawm chij Thaib yom. Tag li no ces nej los rau kuv nram qab no qhov tias ok lawm no xwb yom, nej los kaum qhov no. Ok. Ces kuv kuj yuav yees ncas rau nej. No ces tau lawm na, lawv xa qhov khuam tuaj. Tag qhov no lawm ces nej los mus rau kab kawg nkaus no, sib ntsuab xiav xiav no no. Lawv tias nyob pham yom, cov qhov khuam no nej yuav nyeem los tau, tsis nyeem los tsis ua cas. Ces nej los mus nyob pham rau nram no ces tau lawm. Ces lawv yuav qhia tias qhov khuam yom, los yog tias ua tsaug, ua tsaug rau kuv yom, kwm tsheej. Koj tus email yog kuv txoj kev cia siab 1994@gmail.com yom. Ces yog tus email na, ho tus laj hav phaj no mas yog tus uas puag ta kuv rau rau hauv kuv tus lej xov tooj yom. Ces dhau qhov no ces tag li no xwb ces koj cia li khav toj pais no ces tau lawm. Khav toj pais no ces tau lawm koj tus email na. Yeej yooj yim li no xwb na, tsis nyuaj li na, tag hauv xov tooj. Ces koj los mus saib. Nkag los no ces yuav pom koj tus email koj taab los yog tias tus no mas yog kuv taab yom. Ho ib co nej yuav xov tooj tshiab tshiab no ces lawv yeej taab ntawm no hab muag xov tooj rau nej os. Ces nej nkag los ces nej yuav pom tus no, tus no yog tus lawv taab ntawm hab xov tooj rau nej, nej tsis paub laj hav tsis paub password li os. Ces qhov no ces yog kuv xav siv yom, qhov no ces yog kuv xav siv kuv tus email tshiab ces kuv yuav tsum nkag rau tus no yom. Ces nws tau kuv tus email tshiab los nyob rau qhov no, tus email qub mus nyob rau, tus email tshiab los nyob no, tus email qub mus nyob tom no. Yog koj xav siv koj tus email qub no ces koj cia li rov qab los chwv xwb yom, rov qab los chwv koj tus email qub tom no ces nws rov qab dhia rau tus email qub yom. Nws tus email qub yom. Zoo li no. Ces yog koj yuav xa ntaub xa ntawv mus rau koj tus muj no ces koj yuav tsum nkag qhov no ntawm tus xaus liab liab yom. Nkag mus qhov no ces nws qhia koj tus email saum no yog tias tsaj. Tus no yog kuv tus email qub, kev cia siab lub neej pem suab yom. Ces yog kuv yuav xa mus rau kuv tus email pas tas ntawd los yog tias kuv cov phooj ywg nyob rau qhov twg lawm no ces kuv yuav tsum xa mus rau lawv los yog tias kuv yuav tsum paub lawv tus email yom. Yog li ntawd kuv xa mus rau tus email pas thas kuv teeb tshiab, kuv txoj kev cia siab yom, 1994@gmail.com yom. Leej los ntsis seb yuav sau dab tsi xwb yom. Sau li ub sau li no los tau, nyob ntawm nej xav sau nej yuav sau dab tsi mus rau lawv yom. Qhov no nej yuav sau dab tsi los tau. Xws mus saum no kuv sau hais tias nyob zoo, nyob zoo phooj ywg yom. Nyob zoo phooj ywg, nej sau dab tsi los sau na, tsis kuv sau tus yaj ntawd. Qhov no ces khiam email no lawv tias, kuv sau tias qhia ua email yom, ua tab qhia ua email yooj yooj yim, yooj yim xwb. Ok, nws yog tias kuv yuav xa duab thiab no ces los yog kuv yuav xa ekasas no tej ntaub ntawv no ces kuv yuav tsum mus txhiv saum lub, ua ib tug hlau saum no yom, ua ib tug hlau nkaus saum no, mus muab duab los yog muab ua muab no no yom, koj cov ekasas, mus muab duab nyob saum no, nyob no ces yuav muab yus tej ub tej no yus tej ntawv yom, saum no yog kuv nkag muab duab, kuv xa ib daim duab yom. Xws mus kuv xa ib daim duab mus rau kuv tus muj uas yog tias mus rau kuv tus email ntawd na. Kuv li daim mees puv lawm nkag tsis tau yom. Sim sim thaum no seb li cas no. Yuav xa daim duab no nrog yom, ces muab tau daim duab saum lub no los ces nws zoo no. Ces qhab tos tab pais ces nej chwv rau tus lub xoom peb, lub xoom saum no yom, ces nws xa mus xwb. Nws xa mus lawm. No ces yuav mus txog rau koj tus muj los tias koj tus phooj ywg uas koj toob kas xa mus rau lawm yom. Ces nws yeej yooj yim li no xwb ces ib ntsis nws txog puas tau lawv lawm yom. Ces kuv kuj tsis muaj dab tsi thiab, kuv los qhia tag li no rau peb lawm, rau peb tau kawm, cov paub los tsis ua li cas, cov tsis tau paub los ho los kawm tab rau yus kom yus muaj email yom. Yus xav xav muaj email tab sis mas yus tsis paub tab no na yom, ces nws yeej yooj yim li no xwb yom. Leej twg xav paub dab tsi no los sau ntawv tuaj rau hauv qab video no na, kuv mam li teb rov qab rau nej thiab yom. Ua tsaug ntau, mam sib ntsib dua.